Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga bareta, panibagong inkwentro sa pagultanan kan militar asin mga rebelde sa Masbate, nagdara ning pagkatakot sa mga residentes asin mga estudyante. PNP Bicol, mayong namomonitor na private armed group sa Rion. Paglatag ning mga makabagong CCTV camera sa Naga, nagpapadagos. Stronghold Insurance Company Incorporated, nagdunar ning rebulto sa Raul S. Rocco Library. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Panibagong inkwentro ang nangyari sa pagultanan kan tropa hali sa 2nd Infantry Battalion Philippine Army asin unsing armadong kalalakihan ang nangyari sa bisinidad kang Luksoan Placer, Masbate pasado alas 7:15 kan subagong aga. Ang nasabing inkwentro ang nagdaranin sobrang pagkatakot sa mga estudyante matapos naharani sa indang eskwelahan ang nangyaring bakbakan asin nadadangog pa ang makusog na pagsabog. Duwang soldados ang nalugada na pinagbistong sinda Private First Class Mardi Lumapag asin Private Angelito Tabanaw nayaon naman sa salbadong kamugtakan. Nagpapadagos man ang pagtaon ng seguridad kan militar asin PNP sa mga residentes na harani sa nasabing lugar. Sa iba pang bareta, mayong namomonitor ang PNP Bicol ng private armed groups na pwedeng magamit ngunya na eleksyon sa barangay. Susog kay Police Brigadier General Luis Tremundo Obingke, mga probable private armed group arog kan Conception Group ang pinagbabantayan subuot kan PNP na pwedeng magamit kan mga politiko. Sa ngayon, as far as PAGS is concerned, yung private armed groups, wala naman silang nasasabi, pero may mga PP, yung probable private armed groups. At ito ay yung sa Conception Group. Sa iba pang bareta, nagkapirang mga kagamitan asin bihikulo para sa mga pulis sa Camarines Sur, iwinalat ni Police Brigadier General Luis Tremundo Obingke kang nagbisita inikan suudma sa Camarines Sur Police Provincial Office. Detalles ken aramon to sa report ni Jerome Breeze. Apara kan pagbisita sa siyudad ni Naga ni Police Brigadier General Luis Tremundo Obingke, ang Regional Director kan Philippine National Police Bicol. Pigbisita man kan opisyal kasod manghapon ang Camarines Sur Police Provincial Office. Sigon kay Police Major Maria Victoria Abalaing, ang tagapagtaram kan sa SPPO. Parte kan pagbisita kan opisyal ang pagtaon ni na magkakaparang capabilities equipment sa manlain-lain na municipal police station sa Camarines Sur. Arog kan 11 desktop computers, 12 na motorsiklo, 3 Toyota Hilux o mobile na pig turnover sa Siruma, Magaraw asin Bumbon Municipal Police Station. Yes po sir, in behalf po ng ating Provincial Director, Police Colonel Julio Cesar M. Domingo, nagpapasalamat po ang kapulisan ng Camarines Sur PPO regarding po doon sa mga capability equipments na ibinigay po sa atin dito sa Camsur PPO. Ito po inline po ito doon sa programa ng ating Regional Director, Police Brigadier General West Raimundo D. Obingke, na kung saan yung wastong disiplina para sa organisadong pamayanan at pulisya. So nakapaloob po doon sa WDO-P na yan na programa ng ating Regional Director, yung doon po sa wastong disiplina is yung mas strengthen po yung command responsibility and leadership at all levels ng ating command, na kung saan yung capability enhancement po ng PNP personnel in terms of human resource development and logistical development is napakalaking kumbaga malaking tulong po ito yung mga naibigay po sa ating equipments. Labian pasalamat kan ng Provincial Command kan Camarines Sur kay bahanaan man lain-lain ng mga police station sa probinsya na natawanan ni dagdag na gamit na makakatabang sa mga operasyon. Para sa General TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, paglatag nin mga makabagong CCTV camera sa siyudad ng Naga nagpapadagos. Detalles ken aramon to sa report ni Melvin Machado.
Sa weekly press briefing kang Public Safety Office na pinamamayuhan ni Public Safety Officer Rene Gumba, pinagtao kay niya ang update sa nagpapadago sa pagtakod ka mga CCTV camera sa temporaryong pinaghaman na command center. Parte ini kang initial stage, mientras sa pinaghahalatang pagkonstruir kang Center for Safety and Resilience Center sa New Balatas Development Area. So pag-establisher ta kang command center, nagpapadagos, as in naugma kaming ibareta na nasa final phase na. So installation kang mga updated and state-of-the-art CCTV system kang syudad. So itong final na pagtakod na kang mga camera, susunodan iyan kang activation na igdi sa command center kang sa tuyang bagong CCTV system. Ini po initial na parte sana, initial na component ini kadtong inaapod tang situational awareness platform. Hulit na may mga bagong teknolohiyang gagamito ng Public Safety Office, inihahanda man ang mga personahe na iyong makaput kaini, kabali na ang pinagkrear na technical team. Iyo po, ready na po kita. Ining present personnel complementa sufisyente para duman sa purposes kadtong platform na ito. Pero dinagdagan ta iyan ning technical team. Igwa katangon niya ning mga picti training na mga personahe manunungod sa geographical information system, sa artificial intelligence features kang mga CCTV ta, as in iba pang mga technological. Sa presente may 15 hasta 16 na CCTV ang nag-oopera sa sentro kang Naga, asin maging sa upper barangay. 5 million pesos man ang taga-Mampundo kang lokal na gobyerno kang Naga para sa 36 na pidaso na CCTV camera na ibubugtak sa manlain-lain na lugar sa syudad. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, nakatalaan na magkaigwanin coordination meeting ang Public Safety Office, Naga City PNP, mga opisyal kan barangay, simbahan asin manlain-lain na organisasyon para sa paaboto na Semana Santa asin ngunya na summer. Susog kay Mr. Rene Gumba kan Public Safety Office, magkakaigwasindanin adjustment sa deployment kan sa indang mga personahe ngunya na Semana Santa asin bakasyon. Holy Week, iyo po, ang mangyayari kayan, may coordination meeting kita giraray with the barangay officials and the Naga City Police Office. Ang aram ko, bako lang kami, kundi pati sa mga civic organizations nagsiset up ng mga tubagang mga support, mga sumbak, bako sa Holy Week, summer vacation na kaya. Madaragsaan na naman sa mga resorts, sa mga, lalo na sa upland baga, sa tuya ang pirming matao dyan. So we will be adjusting our deployment as well and our operations to support the upland area. Sa pagbabalik kang Newsbreak, pulis na nakabadil nin subuot karelasyon kan sa iyang agom na sa angatanan nin kaso. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwalta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig,
mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, Bicol Science and Technology Centrum pinagruruso ng unyanin mga nagbibisitang estudyante. Aramon taman ang kumpletong details sa report ni Melvin Machado. Puun kaliwat bukasan sa publiko ang Bicol Science and Technology Centrum kanakali sa petsa 16 kang presenteng bulan na mismong si Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum ang bisita. Sunod-sunod na subot ang nagpaabot din abiso sa opisina ni Mr. Hernani Soron, ang Acting Executive Director kang Bicol Science and Technology Centrum, hali sa may eskwelahan na mga bisita sa BSTC. The day after the launching po, nag-abot po itong Reyes Computer Oriented School from Legazpi City. Nasa 359 po si estudyante and teachers na nag-abot para po mabisita ang Science Centrum. Ang Science Centrum po may combination po siya kang viewing and interactive exhibits. Ito mga sa bagong aga, inabutan kang GNN TV 48 Naga News Team ang mga estudyante halos sa Bicol Central Academy Naga Campus. Susuki teacher Jessica Tuazon, naglalawam siya na pagtapos kang sa edang tour sa Bicol Science and Technology Centrum, may manunudan ang sa indang mga estudyante. Asin maging ang mga estudyanteng ini ang ugma sa sedang nahiling sa loob kang Bicol Science and Technology Centrum. I actually enjoyed everything because it was so fun and it was so good. What I experienced was very great because I got to learn something and a lot of things here. My experience here is very good. It's very fun in here. Oh, we expect additional learning for them, and also we expect more knowledge that they can use for their real life situation, and also that will add to their success. 20 pesos sa entrance fee para sa mga estudyante at 25 pesos man ang para sa mga bakong estudyante. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, mga aktibidad para sa kapiestahan kan Banwaanin San Jose Camarines Sur nakaandam na. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Sa Banwaanin na San Jose Camarines Sur, para sa pag-preparar ka ng mga dinadayong dagat sa mga coastal barangay, Arucan Barangay Sabang. Yaw naman sa preparasyon ang Banwaan para sa cultural as in sports activities. Katakod ka na papaboto na taon fiesta sa maabot na bulan kan Mayo. Sigun kikagawad Babupan sa Clotario, ang chairman ka na Committee on Tourism and Arts ka na Sanggunang Bayan kan San Jose. Maot ka ini nabuhayon giraray ang pagkakabistuhan ka na mga panahon sa Banwaanin San Jose sa paagiman ka na mga gigibuhon na mga aktibidades ngunya na bulan kan Abril. Pag summer ang San Jose po sa mga dating tigdadayo taigwa kita ning mahewas na kadagatan kang panahon. So munyan bilang committee po kang sa tuyang kang tourism munyan na fiesta, syempre si mga sports activities
bako lang pong basketball ang mga pagdadarayunan ligya sa Banwaan ng San Jose. Sa halawig na panahon na nawara si itong ibang mga karawat, araw po kang chess, kang sepak takraw, kang volleyball, asin kang basketball. Liwat po iyan na ilalansar mo niya na maabot na Abril 10. Na matapos ang kawat na yan bago pa man po ang selebrasyon kang fiesta. Kaya sa ngunya napiging kami narkan opisyal ang mga gustong magbisita sa lugar na magpasiring sa San Jose asin pwede nga makisumaroman para sa saindag ang mga aktibidades asin programa. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Sa satuyang police report, kasong homicide ang pinagsaangat sa police staff sergeant na nakabadil sa subuot karelasyon kan sa iyang agom sa Banwaan in Kabusaw, Camarines Sur kang nakalihis na simana. Susog ki Police Major Maria Victoria Abalaing, tagapagtaram kan Camarines Sur Police Provincial Office, restricted muna sa Ragay Municipal Police Station ang nasabing pulis kung saan ini nakadistino. Sa iba pang bareta, mga nanggana sa Face of Beauty International 2023 nagbisita giraray sa Naga College Foundation. Detalles kayan aramon to sa report ni Junior Correspondent Kayla Casulia. Matapos ang coronation night kang nakaaging Marso 18, liwat nagbisita sa Naga College Foundation ang mga kandidata na nanggana sa Miss Face of Beauty International 2023. Pinanginutan man ini ni Rica Rafaela Villanueva, Director kang NCF Wings Program. Digdi niya man pigtukar sa mga kandidata ang tungkol sa NCF Wings asin ang mga programa igdi. Presente man sa nasabing aktibidad si Melvin Del Puerto sa Board of Trustees kang NCF asin tig-anunsyo ang nanggana ning award hali sa eskwelahan na Tiger's Choice Award 2023. As newly crowned Miss Face of Beauty 2023, pinaliwanag ni Caroline Lias na hali sa nasyon kang Brazil ang sa iyang advokasya. Sigun pa sa iya, maugmaasin magayon ang eksperyensya niya sa Pilipinas. And one of the things that I want to do, of course, is start from my country. I want to inspire kids and my generation, the next one, especially kids with dark skin, because I was one of these kids. My experience in Philippines right now has been amazing. I'm so happy to be here, and of course I want to support and inspire a lot of kids, especially in this country, because they touch my heart. NCF, thank you very much, and my message to you guys, and never stop to study, because education is the only thing that no one can take from you. Nagpasalamat man ang nagkapirang kandidata sa NCF community sa mainit na pagresibi sa SAINDA. To the NCF community, I would like to thank everyone, the founder, the president, and every constituent of this school. Thank you for opening your door and welcoming not just me, but of course my co-candidates from all over the world. I thank you for the opportunity, and it's a great honor to visit here, not just as a Bicolana, but as a candidate of Face of Beauty International 2023. So firstly, I would like to say thank you so much to the NCF community for inviting us, and then there's a huge opportunity that we come here, and it's such an honor to be here, and we got to experience a lot of things. We got to experience a new culture, the new environment, how the school environment is that the Philippines NCF community have. And the next is, for me, winning a Teen Face of Beauty International 2023 crown is such an honor, and I'm speechless to be telling like how happy am I to win this crown. Hello everyone, my name is Selina. I'm from Russia. Thank you, NCF community. Tunay nga ning beauty and brains ang mga kandidata kan Miss Face of Beauty International 2023. Kayla Casulia para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa iba pang bareta, sarong ribulto ni dating Senator Raul S. Roco ang pinagdunar kang Stronghold Insurance Company Incorporated bilang pagbisto kan pagkakaamiguhan kan may sadiri kan nasabing insurance company. Detalles kan aramon taman sa report ni Melvin Machado.
Puun ko niya na aldaw mahiling na kan mga estudyante siniba pang naglalaog sa Raul Roco Library sa City Hall compound. Ang ribulto ni dating Senador Raul S. Roco. Kasud ginibo ang unveiling as in blessing kang bust o ribulto ni dipontong Senador Roco na pinagdunar kang Stronghold Insurance Company Incorporated. Para kay Attorney Emmanuel Doog, chairman kang Stronghold Insurance Company Incorporated, makulang simpleng ribulto ni kang senador, kundi simbolo kan pagkakaamiguhan kang chairman emeritus na si Mr. David Mercado Sr. asin kan dipontong senador. Pinatunayan man ini ni Sir David Mercado Jr. akin ni chairman emeritus David Sr. Stronghold Insurance Company Incorporated celebrates true friendship, which is one of life's greatest treasures, between Senator Raul S. Roco and Mr. David C. Mercado. Ang Stronghold po, through its founder, si Mr. David Mercado Sr., ay kaamigong liputok ni Senador Roco. Kaya itong buhay pa po si Senador, certified na supporter niya si Mr. Mercado sa iyang mga political campaigns. Maski na nagadana si Senador, yan pong pagkakaamigo nindang dua ay di natapos sa iyang pagkagadan. Kaya ang balo po ni Senador Roco ay kinauming director sa Stronghold. I remember my dad and Senator Roco were really very good friends. And back then, my dad would always go to him for legal advice. Pag yung meron siyang kailangan yung law office ni Senator Roco, dun siya nagkokonsulta. That's why they became close friends. Ang ribultong pinagtaw kang Stronghold Insurance Company Incorporated ang lugod magsiserving pagirumdom asin inspirasyon sa mga hobenes ka mga inagihan asin naabot kang Bicolanong senador. So ining estatong ini, si Simon na maglaog igdi, mahihiling niya ang ribulto. It will remind and inspire our youth to follow his example, to be a great Filipino, and to be a proud son of Naga City. Presente man sa aktibidad kasud maayo si Mrs. Sonia Roco, City Administrator Elmer Maldimoro na nagrepresentar kay Mayor Nelson Legacion, City Councilor Oying Rosales asin mga opisyales kang Stronghold Insurance Company Incorporated. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Asin yan ang kateripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Ligbisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.